Azul fell-awen, azul fell-akent akken ma tellam. Azul yakk i wid d tid i yellan dagi, di tezwara ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ssarameɣ wid tesɛam di twaculin-nwen di sbiṭarat neɣ helken lcovid, ncallah ad ḥlun, ad sen-yeṭṭef Rebbi afus yakk i yimuḍan. Ad sen-iniɣ i twacult inaẓuren, lakk twacult Uzayed, ig Rebbi yeǧǧa-yawen-d lbaraka, yeǧǧa-yaɣ-d lbaraka irkel akken ma nella. Mhenna Uzayed, acennay Mhenna Uzayed, ad t-yerḥem Rebbi, yerna ula d netta ɣer wid yezwaren. Anfafad neɣ aṭṭan-agi-nni n lkuruna ur yeǧǧi yiwen. Qqimet deg yixxamen-nwen. Imecṭaḥ d imeqqranen. Ilaq ad taɣem awal. Walaɣ yiwet la vidéo, ceggɛen-aɣ-tt-id, ceggɛen-iyi-tt-id, netta i tt-id-iceggɛen akkenni, Ayi Mayi. Waqila Ayi Mayi i tt-id-iceggɛen. Ayi Mayi i d-iceggɛen la vidéo-nni i d-yettmeslayen ɣef Ben Buzid i d-yennan: "Suffɣet-d di sbiṭarat wid yettmettaten i wakken ad kemmlen deg yixxamen-nsen, xaṭer nekkni neḥwaǧ l'oxygène i wid i ilaq ad ḥlun." Kul yiwen amek ihedder, meɛna nekkini ad ɛiwdeɣ ad awen-d-ɣreɣ d acu i d-yenna Ben Buzid deg umeslay-ines, Ɛebderreḥman Ben Buzid, i widak ur neẓri ara, d aneɣlaf n tezmert, ministre de la santé, tazayezt, la santé publique, dɣa d acu i d-yenna? Yenna-d belli yella yiwen n ṛṛabul, xedmen-t-id i wakken ad qablen taswiɛt-agi-nni, protocole thérapeutique, beddlen-t, modifien-t, i wakken ad ẓren amek ara qablen anfafad-agi neɣ tawaɣit-agi i d-yeɣlin f Lezzayer. Yenna-k, widak ara ixedmen lvaksin, c'est pas la peine ad xedmen l-PCR. Yenna-k, ur xeddmet ara l-PCR uqbel ad txedmem lvaksin. Wid ara ixedmen lvaksin, ad ruḥen ad xedmen lvaksin-nsen mebla ma xedmen PCR. Tagi yenna-tt-id, yenna-k: "Alors, la non-obligation de faire les tests PCR avant la vaccination, car n'étant pas nécessaire." Donc, c'est pas nécessaire ad txedmem le PCR, sachant que cette procédure obligatoire est en vigueur dans certaines wilayas. Donc, tzemrem ad txedmem le vaccin mebla ma txedmem PCR. Ça ne sert à rien de faire le PCR, d'après le ministre de la Santé, aneɣlaf n tdawsa, Ɛebderreḥman Ben Buzid. Professeur Ben Buzid, d acu d-yenna daɣenni? Tagi i yesserfan aṭas n lɣaci. Yenna-yasen, ad awen-d-ɣreɣ d acu i d-yenna: "De nombreux cas infectés par le variant plus Delta plus arrivent aux hôpitaux dans un état avancé dans lequel leur corps ne peut recevoir d'oxygène." Ay tsemḥem xaṭer ttwaliɣ ara bien. C'est pour ça, tikwal ttwaliɣ double. C'est pour ça ur zmireɣ ara ad ɣreɣ correctement. Donc, dans lequel leur corps ne peut recevoir d'oxygène même si des appareils respiratoires sont placés pour eux en raison du dommage causé aux poumons, ce qui amène, selon lui, les autorités sanitaires à fournir cette matière au profit des cas guérissables. Cas guérissable-agi yerwin liḥala. D wagi i yesserfan akk lɣaci, as-qqaren bɣan ad aɣ-nɣen am yizan. D acu d-yenna dagi Ben Buzid? Yenna-d, yumayen-iw d-hedreɣ belli yella l'oxygène, yenna-d belli yella l'oxygène, ur ixuṣṣ ara. Ass-agi-nni, d acu i d-yenna deg wawal-is? Mačči ass-agi i t-id-yenna, ass-agi i d-yenna yella l'oxygène, i d-yenna belli llan kra n yemdanen neɣ kra n imuḍan, mi ara ruḥen ar sbiṭar, ad awḍen yakan mmuten. Ttawḍen, ad sen-txedmeḍ aqenṭar, ṭun, l'oxygène ur yettfid ara deg-sen, ulac acu ad sen-d-yexdem. Xas ad sen-txedmem l'oxygène ur ten-yettsellik ara. Tfehmem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Yenna-k, l'oxygène-agi-nni, mi ara yili Delta yenɣa turin, les poumons, dayen, ulac d acu ara d-tjebrem, ulac d acu ara d-tsellkem deg-sen. Ma yella amuḍin yewweḍ ɣer dinna deg yir liḥala, ayɣer ara tḍeggrem l'oxygène-nni ad as-tefkem i win yettmettaten, yemmut yakan? Jemɛet l'oxygène-agi, puisque ad teqqarem tella la pénurie, yella lexṣaṣ n l'oxygène, jemɛet l'oxygène i wid i nezmer ad d-nsellek. Ok? Ayen akkagi i d-yenna les autorités sanitaires, bon, ad s-d-ɛiwdeɣ. Alors, de nombreux cas infectés par le variant Delta arrivent aux hôpitaux dans un état avancé. Yebɣa ad d-yini belli aṭas i d-yettawḍen s Delta ɣer sbiṭar, dayen, un état avancé, ça veut dire c'est bon, c'est trop tard, iɛedda lkaris. Ok? Alors, yenna-k, le corps ne peut recevoir d'oxygène, même si des appareils respiratoires sont placés pour eux. Yenna-yawen, xas txedmem-asen l'oxygène i yimuḍan-agi-nni, ur d-ixeddem ara deg-sen, ur d-sfaydin ara s-is, ulac acu ad sen-yexdem. Ok? Acuɣer? En raison du dommage causé aux poumons. Xaṭer les poumons-nsen neɣ turin-nsen dayen ɛeddant, ɣelqent, ulac d acu ad tsellkem deg-sen. D ayagi i d-yessawḍen le ministre de la Santé, aneɣlaf n tdawsa, ad yini belli l'oxygène-agi, au lieu ad t-tḍeggrem kan akkagi, ad t-txedmem i yimdanen ur d-sfaydin ara s-is, xas tebruncim-asen la centrale complète n l'oxygène, ur d-ttuɣalen ara. Dayen, dayen ruḥen, dayen ad mmten, ad mmten. D'accord? Acuɣer ad tgaspiyim l'oxygène-nni? Ayɣer ur t-tettakem ara i yimuḍan nniḍen ara yeḥlun? Lezzayer akk tekker-d. Acuɣer ad d-yini akkagi? Ur ẓriɣ ara ma yella tecfam, mars 2020, ilindi, asmi d-yebda le-Covid, NHS, National Health Service, di tmurt n l'Angleterre, nnan-d akkagi. Asmi d-yebda le-Corona, tamurt n l'Angleterre i yesruḥen akter n 10000 n yemdanen di le-Covid, seg wakken sbiṭarat-nsen ččuren, ulac amkan, ulac wacu ara qablen, ulac d acu ara xedmen i wakken ad d-sellken tirwiḥin. D acu d-nnan? Nnan-as, allez, win yesɛan 65 iseggasen d asawen, ur t-ttdawit ara. Dawit wid i yellan seddaw n 65 iseggasen. Ayɣer? Xaṭer ils sont dépassés. Ha? Kenwi i d-yusan ad treggmem le ministre de la Santé n Lezzayer, axaṭer yenna-yawen-d l'oxygène-agi ilaq ad t-nejmeɛ i yimecṭaḥ, ad t-nejmeɛ i widak ara d-nsellek i wakken ad ḥlun, ma d widak i yesɛan les poumons-nsen neɣ turin-nsen dayen damaged, endommagés, texdel, kawent, ur ẓriɣ ara amek ara s-tt-id-iniɣ s teqbaylit. Widak, xas ad sen-txedmem l'oxygène, ur ten-yesseḥluy ara, ur ttenkaren ara. Ẓriɣ, c'est dur à écouter, c'est dur à entendre, c'est dur à accepter. Yewɛer fell-aneɣ yirkelli ad nsel lehdur-agi, wa ten-neqbel. Ɛeddaɣ-d si liḥala am tagi, anda ṭṭbib yenna-d awit amuḍin-nwen ad iruḥ ad ikemmel deg uxxam. Nettḥellil. Ur tenfiɛ l'assurance, ur nfiɛen yidrimen, ur tenfiɛ tmusni, ur nfiɛen imejjayen, ur yenfiɛ acemma akk. Tikwal, les médecins neɣ ṭṭebbat ur zmiren ara ad xedmen nnig tezmert-nsen, xedmen kullec. Ma yella un médecin yekkes-d l'oxygène i un malade, un patient, ma yella ṭṭbib dayen yeḥbes ur yettdawi ara le patient-nni, yettusemma ulac acu ad d-terreḍ deg-s. Lukan ad t-yettuc, ad s-yexdem une goutte, l'oxygène ad yeṭṭerḍeq wul-is, ad ṭṭerḍqent turin-is. Ad semma d netta i t-yenɣan, akkagi s-qqaren. Ok? Dagi di Marikan, ad dawin, ad dawin, ad dawin, umbeɛd mi ara walin belli ulac lfayda deg udawi-nni, ad ken-ceggɛen ad txedmem les soins palliatifs neɣ accompagnement de fin de vie, am akken neqqar, ad ceggɛen amuḍin-nni ad yemmet deg uxxam. Xaṭer lukan ad as-rnun 1 legram kan n ddwa, ad yeṭṭerḍeq, ad yemmet, ad yettusemma d ṭṭbib-nni i t-yenɣan. Donc, les médecins ur ttawin ara la responsabilité. Aṭas n widak i yettcetkin, qqaren-d ala, ma kac menha, ad wen-iniɣ, ruḥet ad teɣrem, nekkini mačči d ṭṭbib. Bṣaḥ, ayen akkagi i xeddmeɣ nekkini, xeddmeɣ anadi. Ttnadiɣ isallen i wakken ad ken-id-sfehmeɣ, i wakken ad wen-d-mleɣ ayen ur teẓrim ara. Kenwi teslam-d kan i Ben Buzid yennan-d, kkset l'oxygène i yemɣaren, ǧǧet-ten ad mmten, akkagi tfehmem. Tfehmem imi d-yenna Ben Buzid l'oxygène, ilaq ad ttɛawadeɣ i wayen i d-yenna, xaṭer ur bɣiɣ ara ad ɣelṭeɣ. Imi d-yenna, alors, fournir cette matière, la matière-agi, c'est l'oxygène, au profit des cas guérissables. Les cas guérissables, je préfère ad jemɛeɣ l'oxygène, soyons logiques, soyons logiques. Ad nehder logiquement. Ok? Tettmenyifem ad tselkem 100 n yemdanen, 100 n yemdanen s l'oxygène-nni, ad yemmet yiwen neɣ sin d imɣaren, neɣ ad tselkem sin yemɣaren, ad sen-tebruncim l'oxygène i nutni, xas bruncin-t, am win ay yettpumpin lpnu, yefla irkelli. Lpnu. Tessnem lpnu, rruḍa n ṭumubil, la chambre à air. Nettat tefla s umesmar. Au lieu ad tt-lesqen umbeɛd ad tt-pumpin, nutni ad tt-pumpin deg-s i wakken ad tt-gonflin, nettat ad tt-pumpin sya, l'air ad yetteffeɣ s wanda nniḍen. Fehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ neɣ ala? Am win yettḍeggiren l'oxygène pour rien. Donc, il faut pas être égoïste. Neẓra belli tirwiḥin n yemdanen yakk ɛzizit. Nniɣ-t-id wa s-d-ɛiwdeɣ, nesɛa yakk imuḍan di twaculin-nneɣ. Maca, ɛla ḥsab National Health Service, NHS, yenna-d ma yella yiwen iɛedda 65 sna, fiḥel ma yella tḍeggrem lweqt-nwen, tḍeggrem l'oxygène-nwen, c'est pas la peine ad txedmem les soins intensifs. Mačči ḥaca Lezzayer qui a décidé de ça. Mačči Lezzayer kan i d-yennan akka. Ilindi mi yebda le-Covid, timura yakk, timura yakk, am akken d-nniɣ, iḥuza-ten le-Covid. Nekni mačči aṭas. Asenfi ttmettaten am yizan di Marikan, di Lkanada, di Legliz, di Lezzayer, di Fransa, di la Chine, anda nniḍen irkul, nekni nella di lḥirak. Tecfam? Eh ben, ass-nni décidin belli imɣaren ad ten-ǧǧen ad mmten. Ayɣer ara ǧǧen imɣaren ad mmten? Axaṭer, pour eux, mačči nekkini. Fiḥel ma tregmem-iyi-d, neɣ ad tṣellim ɣef jeddi, xaṭer mačči d nekk. Nutni d-yennan akka, amek i ttwalin timsal. Nnan-as, puisque ulac amkan di sbiṭarat. Sbiṭarat akk ččuren. Ddwa ulac aṭas, l'oxygène ulac aṭas. la pandémie neɣ anfafad-agi-nni i d-yekkan, yusa-d ur bnin fell-as, ur ẓrin ara ansi ara s-kken, ur ẓrin ara amek ara s-xedmen, ur ẓrin ara amek ara t-qablen. Dɣa nnan-as: "Arǧu, ad nsellek wid ad yettwaselken, imecṭaḥ neḥwaǧ-iten, ma d imɣaren, aneft-asen ad mmten." Ẓriɣ belli k-iqerreḥ aṭas, aṭas, aṭas wayen akkagi d-nniɣ. Ẓriɣ belli mačči d ayen ara yeqbel leɛqel, mačči d ayen ara yeqbel wul, mačči d ayen ara yeqbel umdan. Mais, maca, d ayagi i la iḍerrun. Ilaq des sacrifices. Donc, ils ont préféré sacrifier les personnes âgées. Lukan ad nwali lqanun neɣ asaḍuf n tujjit, la médecine, ad nẓer belli ur ilaq ara ṭṭbib neɣ amejjay ad yagi ad idawi amuḍin. Meɛna llant tiswiɛin ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ nnig lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ nnig tezmert-ik. Mi ara yexdem yiwen yakk ayen umi yezmer, umbeɛd yufa-d belli ulac acu ara yezmer nnig waya, ad awen-yini: "Semmḥet-iyi." Akka, d ayagi i ilaq ad yefhem umdan, d ayagi i ilaq ad yissin umdan, uqbel ad isuɣ, uqbel ad iɛeggeḍ, uqbel ad yergem. Ẓriɣ tagnit qessiḥet, qerrḥet aṭas, aṭas. Ulac win yebɣan ad iwali win ɛzizen fell-as ad yemmet zdat wallen-is. Meɛna tagi d tikci n Sidi Ṛebbi, d lebɣi n Sidi Ṛebbi, ulac acu ad nexdem nnig-s. Bɣiɣ kan ad wen-iniɣ belli ayen d-yenna Professeur Ben Bouzid, mačči d netta kan i t-id-yennan, mačči d netta qui a pris la décision weḥd-s, mačči politique, mačči Tebboune, mačči DRS, mačči d wayeḍni. Le monde entier yexdem akkagi. Tura, am akken i neẓra, aṭas n yemdanen i la iḥellun, aṭas i la yettmettaten. Sɛan l'oxygène, nekk widak ssneɣ yakk mmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi, sɛan concentrateur d'oxygène deg yexxamen-nsen. Wwin-asen-d l'oxygène, uɣen-d l'oxygène s 900 dollars. 900 euros waqila. Beṣṣeḥ, c'est bon. Dayen, teɣli-d twerqet-is, ilaq ad yemmet, yemmut. S l'oxygène neɣ mačči s l'oxygène. Ihi, ilmend n wayagi, ad awen-iniɣ, ilaq ad ttebbtem leɛqel-nwen. Ilaq ad tesɛum leɛqel, ilmend imi mačči d tagnit i isehlen. Lcovid-agi, ladɣa Delta. Delta, c'est plus dangereux ɣef la vague-nni iɛeddan en 2020. Acḥal ayagi i t-id-qqaren, mi d-yebda lvaksin i d-qqaren medden, xedmet lvaksin, xedmet lvaksin, xedmet lvaksin. Alors, lvaksin-agi yezmer ad isellek tirwiḥin, ur ilaq ara ad tagadem lvaksin, ur ilaq ara ad tamnem widak i ixeddmen les vidéos, iwakken ad awen-d-inin ulac deg-s annect-a. Donc, la décision a été faite par yakk widak i ixedmen di tdawsa, i ixeddmen di la santé. Tamurt n Lezzayer mačči d nettat i d-yesnulfan l'oxygène au profit des cas guérissables. Il a été appliqué en 2020. Nniɣ-awen-d ass i tceṭṭḥem deg iberdan, di lḥirak, ur teẓrim acu iḍerrun di tmurt, di tmura n medden. Asfi ttmettaten medden di Legliz, di la Chine, di Marikan, di anda nniḍen. Kenwi ur ttabaɛem ara isallen imir. Aseggas-agi, une année après. Aseggas membeɛd. Asfi timura irkelli bdan ḥellun, timura yakk ufant ttawil, timura yakk ufant-d amek ara qablent imuḍan-nsen. Kenwi, imir i d-yewweḍ ɣur-wen. U yerna melmi d-yekker lvirus-agi-nni, asen-fi d-llint les frontières, Asenf i bdan medden ad ttazzalen, ad kecmen ar tmurt, axaṭer cedhan imawlan-nsen. Nutni ur ẓrin ara irkelli anda i tedda. Ad iruḥ yiwen ad d-yaɣ aɣrum, ad yuɣal s axxam, yewwi-d lcovid i yimawlan-is. Aqcic n 9 snin, 10 snin, ur yi-d-qqaret ara arrac ur hliken ara. Sɛiɣ tameddakelt-iw dagi di Marikan, Paula, ssarameɣ-as ccfa i wergaz-is lakked mmi-s, nettat attan teḥla, lḥemdullah, argaz-is mazal ur yeḥli ara, mmi-s 10 iseggasen i yesɛa mmi-s di leɛmer-is. 10, 9 ans. Ilul en 2013. 2013 i ilul. Ok? D netta i d-yewwin lkuruna s axxam. Ay d-inim arrac imecṭaḥ ur hellken ara. Ma kac menha, ad yeffeɣ, ad yelɛeb di berra, ad iruḥ ad d-yaɣ tacekkart uyefki, ad yuɣal s axxam, yewwi-d lkuruna yid-s. Kenwi ur teẓrim ara. Wagi nniɣ-t-id i widak i d-yeqqaren, nekkini wehmeɣ amek yemma tesɛa-t leɛmer teffiɣ deg uxxam. Yemma-k ur tetteffeɣ ara, bṣeḥ kečč ass kamel ad tcaliḍ di berra. Baba-k ur yetteffeɣ ara, bṣeḥ keččini ass kamel di berra. D imecṭaḥ i d-yettawin lkuruna s axxam, kul ass neqqar-it-id. Dɣa, ilaq ad teẓrem, ilaq ad tkecmem s iqerra-nwen belli mačči d la faute n Ben Buzid, mačči d la faute n Tebboune, neɣ la faute n wayeḍnin, neɣ la faute n Sonia Ayt Ḥmed. Kul yiwen ad ilum iman-is ɣef wayen i yexdem si mars 2020, deg wasmi i d-yebda lkuruna-agi, ar ass-agi-ni aql-aɣ 4 di août 2021. Donc, mačči d l'oxygène i d ssebba, mačči le protocole-agi-ni ajdid i d-xedmen. Yura ad yemmet widak i yesɛan imawlan-nsen ɛeddan 60 iseggasen di leɛmer-nsen, a wen-iniɣ farṣet-ten. Profitez de leur présence. Au lieu ad tettazzalem ad d-tafem l'oxygène, ad d-tawim l'oxygène ad t-fken i wayeḍ. A wen-inin ulac, wagi-ni ur ileḥḥu ara deg-s l'oxygène. Dayen. Lungs shut down, les poumons ɣelqent, turin-is mmutent. D acu ara s-t-yexdem l'oxygène? Seg llini d awen-d-fkiɣ l'exemple. Ad tpumpim chambre à air, nettat tefla. Kenwi, ixuṣ-itt nnefs kan. Ad pumpi deg-s, mbeɛd wali ma yella dali. Dayen, ma yella yiwen ddwa ur ileḥḥu ara deg iɣsan-is, ur ileḥḥu ara di tfekka-is, ul-is d-yexdem l'oxygène. Voilà. Voilà. Je sais que c'est dur à entendre. Nniɣ-t-id seg llina. Yewɛer. Mačči d ayagi tettraǧum ad teslem sɣur-i. Meɛna tagi d tidet yellan. Cas guérissable. Lukan mačči d la pandémie-agi-ni ideg i nella. Lukan mačči d la crise-agi-ni, tili zemren imawlan n imuḍan ad attaquin les médecins en justice, neɣ ad attaquin Ben Bouzid i d-yennan wagi-ni ad t-nefk i les cas guérissables, i widak ara yeḥlun. Akka, mi tikwal, un médecin neɣ ṭṭbib, d netta i yeẓran d acu i ilaqen i umuḍin. Mi ara tawim amuḍin ar sbiṭar, ad awen-d-yini, awit amuḍin-agi s axxam, ul-is nexdem dagi. D acu i txeddmem? Tettuɣalem-d s axxam, tettrum, teqqarem-as dayen, yewweḍ-d laǧel-is. Ihi, même di lkuruna kif kif. Ula di lkuruna yewweḍ-d laǧel-is. Mačči ussan nniḍen ma yemmut s sskeṛ, neɣ yemmut s lkanser, neɣ yemmut s wayen nniḍen. Ṭaɛa-k a Sidi Ṛebbi, merḥba s tikci. Ma yemmut s lkuruna, d Tebboune i t-yenɣan, axaṭer ulac l'oxygène. Ur ẓriɣ ara, semmḥet-iyi ma ɣelṭeɣ, mais nekk tessnem-iyi si zik akka. Ur zmireɣ ara ad waliɣ kra, mačči akken i yella, d yir abrid i tettabaɛem, ad susmeɣ. Ma nniɣ-d yir abrid, mačči teffɣem i ubrid, non, tettabaɛem les fausses informations. Voilà, yukan ad sfehmeɣ iman-iw. Kunwi tettabaɛem kan isallen ur nṣeḥḥa ara. Wid i iṣeḥḥan, texḍam-asen. D ayen ara ken-yesnegren. Ruḥet xedmet-d les vaccins, truḥem ad teqqimem deg uxxam. Zola ma ɣid qaṣaf yeẓra wa yeḥlun. Iban wa yeḥlun, mačči ur yeẓra ara. Twalam amek i tfehmem le message-ines? Neqqar-d l'oxygène. Ma yewweḍ yiwen ar sbiṭar dayen yemmut, ɣelqent turin-is. Les poumons ɣelqent. Shut down. Lungs-ines kkawent. Les poumons kkawen. Ad s-tebranchiḍ l'oxygène, ulac d acu ara s-yexdem l'oxygène. Ulac. La perte de l'oxygène, la perte de temps, la perte n kullec. Yewweḍ, walan-t, xedmen-as la consultation, neɣ l'auscultation, ils l'ont ausculté, ẓran-t, ẓran, ulac d acu ad d-sellken deg-s, c'est bon, c'est trop tard. Yewweḍ ar sbiṭar, état avancé. D acu i yebɣa ad d-yini avancé? Kif kif am lkuruna, am lkanser. Tzemreḍ ad tawḍeḍ ar sbiṭar, tesɛiḍ lkanser, am xedmen l'opération, am xedmen la chimio, am fken ddwa, ad kem-ɛiwnen ad teḥluḍ. Tewwḍeḍ ɣer sbiṭar dans un état avancé, ur kem-ttellin ara même pas, ad am-inin uɣal ad temmteḍ deg uxxam. Quality time i s-qqaren dans le monde entier. Nekk xeddmeɣ di sbiṭar, i widak ur neẓri ara ad d-yeqqaren d acu txeddmeḍ di Marikan, va travailler. Xeddmeɣ dans le service cancérologie. Ttwaliɣ imuḍan kul ass. Heddreɣ d imuḍan kul ass. Ttɛawaneɣ imuḍan kul ass. Ẓriɣ win ara yemmten, ẓriɣ wara d-yuɣalen ar ddunit. Ma d-inim amek i ẓran? Teẓram, mi ara twaliḍ amuḍin yewweḍ-d ɣer sbiṭar, teẓriḍ ma iɛedda neɣ ad ikemmel. Au lieu ad yeqqim di sbiṭar, ad yeṭṭef usu, medden ad gganen deg kulwaren, ad gganen di berra, axaṭer ulac anda ara ṭṭsen. Zemren ad ḥlun, ad fkeɣ nekkini usu i umuḍin ur nḥellu ara. Acuɣer ur yettruḥ ara s axxam-is, ad yemmet s leɛqel-is dinna, ad iprofiti tawacult-is? Parce que sbiṭar, lkuruna, ulac aṭas le va-et-vient. Ur keččmen ara medden irkelli, ur ttruḥun ara, ulac les visites, ulac acemmek. Ruḥ s axxam, ad temmteḍ ar warraw-ik. S leɛqel, rwu-ten ad k-rwun. D wagi la d-neqqar. Widak i d-yeqqaren, aql-i uɣeɣ-d le concentrateur d'oxygène, wwiɣ-t-id d'occasion ma yelḥu neɣ ala. Anda ẓriɣ nekkini mačči d ṭṭbib, mais ur d-ttaɣeḍ ara l'oxygène n l'occasion. Ad tcipiḍ si Marikan alamma d Lezzayer. Voilà, yerna nniɣ-t-id daɣenni, le concentrateur n 5 litrat ulac d acu ara d-yexdem. Aṭas i ireffun mi ara ttsuɣuɣ, mi ara heddreɣ, meɛna Allah ɣaleb, ilaq ad hedreɣ akkagini i wakken ad d-tnekwalem, ad d-takim. La situation est grave, très grave même. Di leɛmer-iw, mois prochain, le 22 septembre, ma yufa-yaɣ-d, ad sɛuɣ 51 sna. Lekfen-iw ihegga. Nekk, lekfen-iw ihegga. Cḥal tikkelt i d awen-nniɣ, mḍelt-iyi di tqubbet n Ccix Muḥend, mais la situation ideg i nella, ur cukkeɣ ad d-awḍeɣ ɣer din. Ad rnuɣ kan ar Rebbi n Nurdin, ad t-yerḥem Rebbi, ad cerkeɣ yid-s azekka. Stop! Je suis prête. Arraw-iw ẓran. Tout le monde yeẓra, aql-i nniɣ-awen-t-id ula d kenwi. Ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, ufiɣ-d Mhenna Uzayed, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut. Tettwalim allen-iw? Tettwalim allen-iw? Ha? Amek i zeggaɣen daxel? Tellement kkawen deg imeṭṭawen. Ǧeɛlem ad nas ad nxeddem les lives dagini, i wakken ad awen-d-nernu lkuraj, i wakken ad awen-nekkes lxiq, i wakken ad awen-d-nini ur ilaq ara ad tettrum, ilaq la vie continue. Nekni ulawen-nneɣ d aẓru, d iẓra. Ula d nekk ttruɣ almi kkawen wallen-iw. Atid ha, red, ha-t-ah, ur nfiɛen les gouttes, ur yenfiɛ rien du tout. Ḥadret iman-nwen, tagi d ddunit, ad nɛeddi yakk s-yes. Lmut d abrid ur nexli. Yakk ad nɛeddi. Ilaq ad tesɛum leɛqel. Win yesɛan imawlan-nsen meqqrit di leɛmer, dɛut-asen ad ḥlun. Ma tewwim-ten ar sbiṭar, rran-ten-id, mačči d la faute n Ben Bouzid. Ulac non-assistance aux personnes en danger, a Najim. Non. Tagi dans un cas normal. Tura tagi c'est une urgence. C'est un désastre, c'est une catastrophe. Mačči yiwen yehlek iruḥ ar sbiṭar rran-t-id. Ma yella rran-t-id, ça veut dire ulac d acu ara s-xedmen. Ulac d acu ara s-xedmen, ulac. Tewwiḍ ar sbiṭar pour rien. Ad iruḥ, ad yeqqim, ad as-fken usu, ad s-xedmen l'oxygène, ulac acu as-yexdem l'oxygène-nni. Ur ileḥḥu ara, ulac, kullec yeɣleq. Les organes-ines akk mmuten. Ḥaca allen-is kan d uqemmuc-is i yeqqimen akkagi ad ten-tettwali. Anda-tt non-assistance à personne en danger? Non-assistance à personne en danger, mi ara yeɣreq yiwen keččini ad ddmeḍ selfie, ad tettṣewwireḍ, ad ddmeḍ tilifun i wakken ad tettṣewreḍ, au lieu ad tcebbkeḍ, ad t-id-tselkeḍ. D wagi mi neqqar non-assistance à personne en danger. Yakk. Ilaq ad d-takim. Mačči d Facebook ad wen-d-yettaken lexbarat. Ruḥet ad teɣrem les droits. Ad tfehmem. Yella l'article 37, ad awen-t-id-fkeɣ, xaṭer anda yella tura l'article? Limitation ou arrêt de traitement. Limitation ou arrêt de traitement. L'article-agi mačči di Lezzayer i yella, mais ẓran-t yerkul medden. Article 37-2 du Code de la santé publique. Wagi, le code-agi, yenna-d belli que la décision de limitation ou d'arrêt du traitement respecte la volonté du patient antérieurement exprimée dans les directives anticipées lorsque le patient est hors d'état d'exprimer sa volonté ou sa décision. Des fois, le patient yettili yezmer ad yehder. Donc, melmi i ḥebbsen normalement le traitement, selon la loi-agi, ticki amuḍin ur yezmir ara ad yehder, ur yezmir ara ad yeddisidi weḥd-s, ur yezmir ara ad yefk lebɣi-s ma yella yebɣa ad ikemmel neɣ ala. Meɛna tikwal, dans des cas urgents, am tagi ideg nella tura, tagnit-agi ideg nella tura, le médecin, ṭṭbib, d netta i yeẓran d acu s-ilaqen. I widak i d-yeqqaren, surfet-iyi, belli atan ṭṭebba d nutni i yettkemmilen, neɣ imejjayen d nutni i yettkemmilen i yimuḍan, d nutni i ten-yenɣan, d nutni i sen-ikemmlen. Teẓram belli di tmurt n Lezzayer, ssmana-yagi-ni kan, 45 n imejjayen, 45 n les médecins i yemmuten. Amek i mmuten? S l'hécatombe. D acu mi neqqar l'hécatombe? Mmuten nutni ttaɛraḍen ad d-selken wiyaḍ. Amek? Ay d-inim médecin ad idawi iman-is qbel. Amek? Ṭṭebba taɛǧab a Rebbi mmuten, imuḍan ala. Imejjayen, les médecins, mmuten, nutni ttaɛraḍen ad d-selken wiyaḍ. Di twacult-iw sɛiɣ les médecins. Llan. Des médecins en couple. Argaz d tmeṭṭut-is, netta d ṭṭbib, tameṭṭut-is d ṭṭbib, taṭbibt. Ttdawin lkuruna-yagi, ttdawin lcovid. Ula d nutni qqimen yeṭṭef-iten wusu, helken. D Rebbi i ten-id-ijebren, isellek-iten-id ar warraw-nsen. Aql-aɣ deg yir tagnit, deg yir taswiɛt. Ulac par volonté a Lḥusin. Ulac. Nekkini ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib. Ad iwali kullec, ad yexdem les radios, scanner, yakk ayen yellan. Idrimen llan, l'assurance tella, lmaɛrifa tella, kullec yella. Ma yella wwḍeɣ ɣer din, xedmen-iyi yakk le nécessaire, walan ulac d acu ara d-selken, ad yi-d-inin ruḥ ad temmteḍ deg uxxam. Ad ttruɣ, ad ɛeggḍeɣ, ad meǧǧdeɣ, xaṭer ugadeɣ lmut, xaṭer ur heggaɣ ara ad waliɣ Sidi Ṛebbi. Aṭas i denbeɣ di ddunit, aṭas n wayen xedmeɣ n ccer, aṭas n wayen i n diri. Beṣṣeḥ, wic idir lmeyyet fi yid ɣessalu. Acu ara yexdem lmegget deg ifassen n win i t-yessiriden? Lmut tewweḍ-d. Ur s-qqareɣ ara uɣal. Ur ttlummuɣ ara ṭṭbib-nni i d-yennan ruḥ ad temmteḍ deg uxxam. Netta il a tout fait. Lukan ad s-iniɣ ḥwaǧeɣ l'oxygène, ay d-yini ulac acu am yexdem l'oxygène. Lukan ay d-yefk l'oxygène-nni bessif, je vais suffoquer, je vais mourir sur place. Ad kkren warraw-iw, ad awin jeddi-s à la justice, à lḥebs, ad s-inin tenɣiḍ yemma. Dagi, ils prennent pas la responsabilité. Ṭṭbib yessen amek i d as-ilaq, yeẓra amek i d as-ilaq. Ɛiwnet les médecins. Amek ara ten-tɛiwnem? Ilaq ad ten-tɛiwnem, ur sen-tettaččarem ara les salles de soins lakked les chambres d'hôpitaux. Ad ten-tɛiwnem, ma yella yehlek yiwen di la famille-nwen, mačči qeccuc meccuc ara truḥem. Ceggɛet-as yiwen kan ad yili garde-malade. Yerna garde-malade-nni, xaṭer walaɣ-ten di Facebook akked YouTube. Hatah, ilaq lmask ad t-yebdu deg uxxam alamma d sbiṭar ad yeqqim yes. Ur t-yettekkes ara zdat la caméra, ur t-yettekkes ara i wakken ad yehder i umuḍin. Fehmem-iyi-d? Lmask-agi-nni, mačči di lǧib i t-ttawin medden, mačči d ṣṣak ad tɛellqem deg ufus, neɣ d tamart, txedmem d ačamar. Ilaq ad tɣummem sya alamma d dagi, mačči kul ass ad nettɛawad. Yiwen kan ara yeddun ad yeqqim d umuḍin di sbiṭar. U yiwen-nni ara yeqqimen yid-s, ma yella le système immunitaire-ines ur yeǧhid ara, yesɛa des maladies chroniques, la tension, sskeṛ, u les reins, ur ẓriɣ ara nekk d acu nniḍen, qqim deg uxxam. Qqimet deg uxxam. Ma yella tewwḍem, yenna-yawen aṭbib ulac acu ad d-nsellek, rret-d amuḍin-nni s axxam. Profitez de sa présence. Ok? Mačči d kenwi ara yernun ad tesxelɛem imuḍan. Tikwal nekkni i yettkemmilen i umuḍin. Tikwal d nekkni. Déjà netta yexleɛ, wa ternum ad tettɛeggiḍem, ad tettsuɣum dinna di les couloirs n sbiṭarat, ula d widak i yellan helken ad ḥlun, ad mmten. Ma ad slen i leɛyaḍ-nni deg couloir. Walaɣ amek i ttmeǧǧiden medden, ǧeɛlem sɛiɣ télévision, ula d nekkini am kunwi. Ttwaliɣ Facebook, ttwaliɣ YouTube, ttwaliɣ télévision n Lezzayer, télévision n Lmerruk, tin n Fransa, ttwaliɣ kullec. Ayen tettwalim i ttwaliɣ. Ayen akkagi txeddmem, non seulement d leḥram, ma yella tettabaɛem ddin, ok? Ma tettabaɛem ddin, d leḥram. Rebbi yefka-d amdan ar ddunit, yewwi Rebbi lamana-ines. Au contraire, wigi irkel i ireffun ticki i yemmut yiwen. D Rebbi i t-iḥemmlen imi t-yewwi. Au contraire, yiwen ma isel belli atan ad yemmet, normalement ad yefreḥ. Ad iwali Sidi Rebbi. Ad iruḥ ar Sidi Rebbi, win i t-id-yefkan. Ad iruḥ ad iqabel bab-is. Fhem-iyi-d? D afraḥ ara nefreḥ mi ara nemmet normalement, mi ara ɣ-d-taweḍ lmut. Ma d wigi i yettmeǧǧiden ass kamel ad ttsuɣun waɛ waɛ ur ẓriɣ d acu. D acu? Asfi llan di ddunit tḥemmlem-ten. Txedmem-asen leḥsab. Tezgam yid-sen. Wellah ar deg allaɣ ma tcelɛem deg-sen akk. Tura mi mmuten dayen. Mačči d nutni tḥemmlem, tḥemmlem iman-nwen. Ur tettrum ara parce que tcedham-ten, tettrum parce que tɣelṭem. Imi llan di ddunit, tɣelṭem yid-sen. C'est culpabilité. Voilà. D alummu i tettlummum iman-nwen, axaṭer mmuten trop tard, ur tezmirem ara ad ten-id-terrem ar ddunit, ad sen-txedmem leḥsan. Ok? Hatah. Ur yi-d-qqaret ara. Yemmut baba, yemmut gma, yemmut wergaz-iw, yemmut jeddi, yemmut xali, temmut, tenger akk ddunit. Ma ten-id-mmektiɣ ad ruɣ xaṭer cedhaɣ-ten, ḥemmleɣ-ten, meɛna ur yeffeɣ ara Sidi Rebbi. Ok? Lamana tewweḍ bab-is. Ttruɣ parce que ɛeddan iseggasen, il y a des trucs que je devais faire que j'ai pas fait. D lweqt i ɣ-tt-yeǧǧan, i ɣ-tt-yekksen, d lɣerba i d aɣ-tt-yekksen, d zzman i ɣ-tt-yekksen, Allah ɣaleb. Ur xdimeɣ ara lḥaǧa ad ndemmeɣ fell-as ass-agi. Lḥemdullah. Ttwaliɣ-ten di targit, ttasent normal. Mais ce n'est pas une raison bac kan ad ttmeǧǧideɣ, ad ttsuɣuɣ deg sbiṭarat, alamma nɣiɣ akk imuḍan i yellan dinna, msakit si lxelɛa. Ilaq ad nesɛu leɛqel. Tebbtet leɛqul-nwen. Ur jehhlet ara. Ur jehhlet ara. Yettak-d Rebbi ṣṣber. Donc, ma yili nekk walaɣ kra n medden deg wasmi mmuten imawlan-nsen neɣ wid i sen-yettilin ur d-ḍewren di Facebook. Yettsemma ma yella kecmen-d ad d-inin bqa ɛla xir neɣ ṣbaḥ lxir di Facebook, tenger ddunit. Non. Laissez ces enfants. Ah, yella Rebbi, wagi c'est un autre sujet. Yiwwas ad nuɣal ɣur-s a Zuzu. Nurdin ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d arraw-is meẓẓiyit, sekreɣ-ten-id weḥd-i. Ha-ten-id, Zinu yuɣal d argaz, Kami tuɣal d tameṭṭut. Allah ibarek. Ok? Wagi c'est un autre sujet. Yiwwas ad nehder fell-as. Yewɛer nniɣ, mais d tagi d ddunit. Akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Ur nelli d imezwura, ur nelli d ineggura. Ad nɛeddi yakk. Donc, wid yesɛan tiwaculin-nsen, imawlan-nsen, atmaten-nsen, sɛan 60 sna d asawen, niqal nnan-d 65, ilindi nnan-d 65 ans. Dagi d-tenna NHS. Ok? Mais mi ara waliɣ nekk wid yesɛan 60 sna mmuten, ad awen-iniɣ sneqs 5 snin, parce que Delta yewɛer aṭas. Ilaq ad truḥem ad txedmem lvaksin, wa tḥadrem imawlan-nwen yesɛan 60 ans et plus. Lqaṛes, lqeṛnfel, kra n wayen ara twalim di YouTube neɣ di Google yelha, yerna mačči kra n wayen ara twalim, xaṭer aṭas n les charlatans i yellan. Walit d acu d-qqaren les médecins, les sites officiels, les plantes médicinales. كل نفس ذائقة الموت، akka Gamilda, nɛam. Ok? Donc, widak i d-yeqqaren ttagaden ad ǧǧen arraw-nsen meẓẓiyit. I tlawin-nni i yettarwen ttmettat ɣef ṭṭabla, ur twala même pas mmi-s-nni neɣ yelli-s i d-ilulen. I tidak. Il faut pas ad nili égoïste. Il faut pas ad nkellex i Rebbi. Rebbi yeẓra kullec. Yeẓra acuɣer i ɣ-d-yefka ar ddunit, yeẓra melmi ara ɣ-yawi, yeẓra acuɣer ara ɣ-yawi. Kul yiwen s lweqt-is, kul yiwen ssaɛa-ines melmi ara d-ṣṣuni. Ihi, anfet-as i Ben Buzid tranquille. Nniɣ-awen-d, au lieu ad tceɣlem d acu d-yenna flan, d acu d-yenna feltan, ruḥet ad d-ssiɣ, am akken i d-qqareɣ, ad tessirdem iɣsan-nwen, wigi yettrun axaṭer ulac abrid ad ruḥen ar Mekka. Ad wen-iniɣ Mekka attan di sbiṭarat. Mekka attan ar imuḍan. Somebody's calling me. D'accord, ihi, tanemmirt-nwen. Ttḥadaret iman-nwen. Timlilit yid-wen tikkelt nniḍen. Aql-i yal tikkelt ttuɣaleɣ-d, yal tikkelt ttuɣaleɣ-d, yal tikkelt heddreɣ-d. Ayen i wen-d-qqareɣ, ur tḥemmlem ara, ur tebɣim ara, ur tebɣim ara ad as-teslem. Meɛna, Allah ɣaleb, d tagi d tidet qerriḥen. Ma yella yenna-d Ben Buzid belli l'oxygène ad t-jemɛen i wid ara yeḥlun, tennam-iyi-d amek i yeẓra anwa ara yeḥlun. Win ara yeḥlun d win umi ara yexdem l'oxygène, il répond au traitement. Mačči win yewwḍen ɣer sbiṭar yemmut yakan. Tura nekk ha-t-an d acu ara wen-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ad d-ifk Rebbi lehna i tikkelt nniḍen, ad iṣebber Rebbi tiwaculin n wid yemmuten, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, ad d-ifk Rebbi ḥellu i widak i ihelken, ad yerfeɛ fell-aɣ Rebbi lebla-agi. Ncallah ad iruḥ, ncallah ad d-uɣalen ussan iseɛdiyen, ad d-uɣal ddunit am akken tella. Ar tufat.